Mainta habri kla kla, un ansiano saserdote kla pará ta warda. E kanshon aki ta bai over di nos bida, kon e tabata ta i kon e ta awoki. Dus ya, ta bisa e ta dinka bo manera den e belt, manda bo un tiki atras riba e parti kaminda bo laga bo imaginá bo drenta den un imaginashon ku bo ta huntu ku Hesus na e momentu. Laga bisa, bo ta huntu ku Hesus na e momentu ku e tabata na mundu kanando, anto bo ta skohe bo mes i pone verplaats bo mes na den kua bida di kua djentenan e historianan di Beibel bo tabata ta. Si bo ta den e multitut òf bo lo bo ta un di e apòstelnan, bo ta den e privilegio pa ta un di e apòstelnan. Awor shon Pilato ta para ta hunga ròl di gai payaso, ta puntra e puebel, Ta ki boso ke pa mi hasi kuné? Anto di mes nos a skohe e parti di e kapèl aki. E iglesia aki pa nos traha esaki na dje ta keda den Groningen aki no. Dor ku nos ta bay hinka e clip un manera den otro mezcla hunto ku Passion of Christ. Dus aki nan nos a mira ku ya ta un view ku ègt ta por match den e loke nos ta nos plan ta pone riba dje. Dus p'esei nos a skohe e gang aki. Dus asina nos ta mira esaki. E p'esei e e kek ta hinka bo den e vibe pa bo sinti bo ku ey mi ta ta den e momento enton ey wak pa awor mi no ta e persona ku tambe ta den e grup di tur hende ku ta grita krusifik'é krusifik'é wak pa abo ta personanan ku a para manera laga nos bisa Maria personanan ku a para manera Juan para ègt te final i no a entrega keda para stret i mira esei anke ku nos no ta di akuerdo pero e punto bunita ta ku danki Dios tur esakinan a sosodé. So awor ku nos tin e libertat, e awor ku pará den libertat pa hasi loke nos ke.